Beginilah nasib rakyat kecil. Kerja banting tulang siang malam. Tapi giliran harga naik, pemerintah cuma bilang, sabar. Ini ujian, lah kita rakyat. Bukan peserta ujian nasional. Mau tidur aja harus mikir besok makan apa. Tapi pejabat tidur di kursi empuk sambil ngorok. Digaji dari pajak kita. Yang tidur enak siapa? Yang bangun pusing siapa? Ini bukan negara hukum, ini negara tidur nyenyak. Bang and Chill.